sallallahu alaihi wasallam. Jadi Isra Mi'raj niki, masya Allah, ya terjadi tepatne niki leq bulan Rajab atau biasa ite sebut niki bulan Mi'raj atau bulan Rajab bahasa Lombok. Jadi tanggal 27 malam Senin setahun sendeqman hijrah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ye taoq terjadi lain. Jadi setahun sendeqman hijrah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, araq kejadian besar terjadinya. Itu yang dinamakan Isra dan Mi'raj. Isra nike artine lampaq leman Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa atau horizontal bahasa Inggris. Itu namanya Isra. Sedangkan Mi'raj niki taek langan Masjidil Aqsa menuju Sidratul Muntaha. Itu namanya Mi'raj. Nah, jadi Isra perjalanan Rasulullah langan Masjidil Haram jok Masjidil Aqsa, Mi'raj perjalanan Rasulullah leman Masjidil Aqsa menuju Sidratul Muntaha atau langit saq kepitu. Niki namanya Mi'raj. Nah, jadi nike Allah Ta'ala sebutan dalam ayat niki. Ya, ayat yang tiang sampaikan baruq nike, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat Al-Isra nike. Jadi mengawali, teawalan ayat niki siq kalimat subhana. Nah, jadi subhana niki artinya maha suci Allah. Nah, mulai tafsir tesebutan subhana ay tanzihi. Artinya bahwa ndeq naraq pegawean saq ndeqne bau gaweq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hal-hal saq mumkinat. Itu namanya subhana. Subhanallah. Jadi ayat nike diawali dengan kalimat subhana adeq te ndeq ragu. Ndeq naraq pegawean saq ndeqne mungkin bagi Allah Ta'ala. Yang pun awal ayat niki subhana. Asal katanya niki sabaha. Nah, sabaha niki artinya meninggalkan. Meninggalkan sesuatu dari tempatnya itu namanya sabahan atau subhan. Oke. Nah, jadi kita ini menjauhkan perkara-perkara saq ndeqne layak araq leq dalem zatne Allah Ta'ala. Maraq misal, ndeqne mungkin Allah Ta'ala ni jaq bau angkat Rasulullah. Nah, kalimat tidak mungkin itu tidak boleh, ya. Nggak boleh ya ampun araq subhana ini, subhanalladzi, maha suci Allah. Subhanalladzi asra, yaitu yang menjalankan. Perhatikan ayatnya. Jadi harus teliti sehingga baru kita yakin. Nggih, asra. Asra niki artinya Allah yang menjalankan pada waktu malam. Itu namanya asra. Kalau saro dengan lampaq leq waktu malam, itu namanya saro. Kalau asro dengan tepelampaq leq waktu malam. Itu perbedaannya. Makanya kalimat ayat ini tidak mengatakan saro, tetapi asro. Subhanalladzi asro. Maha suci Allah yang memperjalankan. Siapa yang dijalankan? Bi abdihi, yaitu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi waktu malam dijalankan. Kembeqne waktu malam? Karena waktu malam inilah waktu yang banyak keutamaannya, banyak fadilahnya. Di antaranya bahasan Imam Suyuti, waktu malam itu adalah waktu yang bagus untuk berkhalwat, menyepi. Seperti tahajud, zikir, itu di waktu malam. Makanya leq zaman Syekh Abdul Qadir Jailani, araq sopoq pendeta ndeq percaya. Nah, jadi pendeta nike bedoe pengikut 5.000 pengikutne. Bayangkan, 5.000. Apa unin pendeta leq raja, "Eh raja, mele ku tame Islam, asalkan araq dengan saq bau yakini aku bahwa Isra no ye tetu. Isra Mi'raj no tetu." Nah, nike leq zaman Syekh Abdul Qadir Jailani Baghdad. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani nike Sultan Aulia, rajen siq wali Allah. Saq aran Syekh Abdul Qadir Jailani. Ie cucu keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau lahir leq Iran, desene aran desen Jilan atau Jailani aran desen. Ie ampoq tekene Syekh Abdul Qadir Jailani. Jailani aran dese. Sopoq dese leq negare Iran aran dese Jailan atau Jilan. Ie taoq lahir saq aran Syekh Abdul Qadir Jailani. Ie keturunan Rasulullah langan Sayyidina Hasan. Jari Rasulullah bedoe bije. Bijene nike aranne Siti Fatimah. Siti Fatimah mereriq kance Sayyidina Ali. Nah, Siti Fatimah bedoe bije, aran bijene niki Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan bedoe bije, aran bijene niki Sayyid Hasan Musanna. Sayyid Hasan Musanna bedoe bije, aran bijene Sayyid Abdillah, siapa? Sayyid Abdillah Mahdi. Kemudian Sayyid Abdillah Mahdi bedoe bije, aran bijene nike Abdillah, aran bije niki Sayyid Musa Al-Jun. Sayyid Musa Al-Jun bedoe bije, aran bijene niki Sayyid Abdillah Sani. Sayyid Abdillah Sani bedoe bije, aran bijene niki Sayyid Musa Sani. Sayyid Musa Sani bedoe bije, aran bijene nike Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad bedoe bije, aran bijene nike Sayyid Daud. Sayyid Daud bedoe bije, aran bijene niki Sayyid Yahya. Sayyid Yahya bedoe bije, aran bije niki Sayyid Abdillah. Sayyid Abdillah bedoe bije, aran bijene nike Sayyid Soleh. Sayyid Soleh bedoe bije, aran bijene Sayyid Syekh Abdul Qadir Jailani. Keturunan Rasulullah sallam. Nike nasab Rasulullah sampai nasab Syekh Abdul Qadir Jailani sampai ke Rasulullah. Jadi habaib beliau itu wali, habib, sayyid, yaitu Syekh Abdul Qadir Jailani. Ie teparan Sultan Aulia, raje siq seluruh wali-wali Allah leq dunie ni, rajene adalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, kembeq nampun teparan raje, nggih? Kembeq nampun teparan Sultan Aulia? Jadi, kisah ni tesebutan leq dalam kitab Lujain Ad-Dani aran kitabne nike. Nggih? Kocet kitab nike. Tapi isin nike mantep, nggih. Kurang-kurang jernih hati kita, jernih pikirante ndeq tebau bace kitab nike, nggih. Ie aran kitab Lujain Ad-Dani. Sai pengarangne? Syekh Ja'far Al-Barzanji. Saq karang kitab Al-Barzanji nike. Ie ngarang kitab aran Al-Lujain Ad-Dani. Kemudian araq sopoq ulama, aran ulama niki Syekh Jauhari, ngarang kitab Jawahirul Ma'ani. Nah, ie taoq sebutan nike, kisah sebab ampoqn Syekh Abdul Qadir Jailani jari Sultan Aulia. Jadi orang nike ndeqn percaye. Ndeqn percaye leq perjalanan Isra Mi'raj Rasulullah sallam. Maka ape unin raje? Karena raje niki ie melet. Ie melet serminan, ie melet serminan pendete ni tame Islam. Sengaq amun pendete nike tame Islam, maka 5.000 pengikut niki jaqne milu tame Islam. Tundanglah selapuq ulama, jelasan. Nah, jadi ini Al-Quran menjelaskan bahwa Rasulullah Isra Mi'raj. Wah, ndeq kepercaye unin pendete. Ini ke araq 3 jam. Ini ke araq 3 jam langan Masjidil Aqsa, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, tur langit kepitu, ndeq percaye. Kemudian tundanglah Syekh Abdul Qadir Jailani isiq raje nike. Weh Syekh Abdul Qadir Jailani, bau ndeq yakini. Bau ndeq beng yakin nike pendete ni. Sengaq amun yakin, jaq tame Islam kance 5.000 pengikutnya jaq milu tame Islam. Oh nggih, kata Syekh Abdul Qadir, anteh ku lemaq jok kerajaan. Nah, kemudian pendete niki tejauq jok kerajaan nike, jok istana. Ketika dia masuk Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau mengucapkan salam, "Assalamualaikum." Ie kembelas langsung pendete nike. Begitu dia kembelas, in serminan ape? Ndeq nape serminan Syekh Abdul Qadir Jailani. Dia melihat, ape aran nike, kokok sungai. Kokok nekene, ape ni, banjir neko, deres no. Nah, ape maraq ujan no, ape aran? Belabur. Jadi dia lihat kokok belabur. Maka kemudian pendete nike teriq, ie teriq jok dalem kokok nike, eleh ngendeng tulung, minta tolong pendete niki. Ternyata araq dengan nekene mengembala kambing, nekene ape aran nike? Ape aran mengembala no? Neken ngarat, neken ngarat bembeq leq sedin kokok. Ie tulung. Ie tulung daripada pendete nike, tetulung. Tetulung ni, Setelah teangkat ternyata berubah pendetane jari dengan nine. Berubah menjadi perempuan. Nah, setelah dia berubah jadi perempuan, setelah itu apa? Merariq kance pengembala nike, tukang arat nike kance merariq. Setelah dia merariq bedoe anak due. Coba bayangkan waktunya dulu. Sampai waktunya bedoe anak due. Setelah nike baru ya ngase. Pendeta ni ngase, siq serminan ternyata leq julune Syekh Abdul Qadir Jailani. Napi kata Syekh Abdul Qadir Jailani, percaya? Wah, aku ngimpi beruq nike ni. Paham tadi ke maksud tiang? Dalam waktu sekejap, ie tetulung, teangkat, merariq, bedoe anak due. Padahal ie masih berandangan kance Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, itu karomahnya Syekh Abdul Jailani. Napi unin pendeta ni, kan aku ngimpi. Amun tengimpi dakaq tekeliar semendaq doang, bau ente sampai Mekah kan? Nah, kan laguq Muhammad ni kan jasad kance roh. Ndeq nape ngimpi. Nah, maka apa kata Syekh Abdul Ghali? Dia panggil. Dia panggil orang dari dalam istana. Ternyata leq tono pengembala kance anak saq due no. Ini suamimu dan anakmu dalam mimpimu itu. Percaya leq Syekh Abdul Qadir Jailani, langsung dia syahadat, tame Islam 5.000 dengan leq Baghdad. Masya Allah. Nike. Ni karomah Syekh Abdul Qadir Jailani. Maksudnya apa? Lueq dengan ndeq percaya kisah Isra nike. Termasuk laeq ketika Rasulullah uleq nike, sai saq pertame kali ndeq percaya? Abu Jahal. Abu Jahal saq pertame kali ndeq percaya, lekaq Muhammad. Niniq bae ke araq 3 jam. Langan Masjidil Haram jok Masjidil Aqsa terus jok langit kepituq. Ndeq percaya. Ha, sai saq pertame kali percaya? Sayyidina Abu Bakar. Napi unin tekene, "Eh, Abu Bakar," unin Abu Jahal. Coba mengat no sahabat, ie wah unggat jogang. Ie becerite bebadaq rubin bian, ie lalo jok Masjidil Aqsa, langit kepituq araq sekelem. Apa kata Abu Bakar? Nah, "Inni asaddiqu min apa? Inni asaddiqu bi abdin min dzalik." Eh, Abu Jahal, eh, dengan Quraisy. Ande naraq, kata Abu Bakar, ande naraq cerite saq lebih aneh daripada itu, aku paling julu jaq membenarkannya. Aku paling julu jaq percaya. Ie ampun tesebut, fasummiya Abu Bakrin As-Siddiq. Ie ampun tepedaq aran Abu Bakar As-Siddiq, pertame kali saq percaya leq perjalanan Isra Mi'raj Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai Abu Bakar bebase, ape unin Abu Bakar? "Eh, dengan Quraisy, engat metembok nike? Engat, ngumbe warnen putih?" Lalu Abu Bakar bebase, "Seanden dateng kekasihku Muhammad, seanden dateng Nabi Muhammad, terus Nabi Muhammad bebase, 'Eh, Abu Bakar, ye bideng tembok tie,' aku lebih percaya dengan ucapannya Rasulullah daripada mataku sendiri." Bayangkan. Nah, mangkin-mangkin misal contoh, ye, niki warnane coklat. Terus dateng dengan, "Eh, ye bideng tie," percaya ente ndeq? Pasti ndeq tepercaya unin dengan nike. Karena kita melihat ini coklat. Amun Abu Bakar ndeq. Amun tembok warna putih laguq dateng Rasulullah, "Eh, Abu Bakar, ye bideng tembok tie," maka lebih percaya pandangannya Nabi daripada pandangan saya. Itu keyakinan Abu Bakar As-Siddiq. Nah, itulah makna daripada asra itu. Allah yang menjalankan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lailan maksudnya araq sekemendaq. Lailan tu maksudnya 3 jam. Araq 3 jam. Set, set, semendaq. Nah, itu maksudnya. Kemudian Rasulullah melihat. Ya, Rasulullah melihat. Nah, napa bahasa Nabi? "Ra'aitu biqaumin." Ya. "Ra'aitu biqaumin butunuhum kal buyut fihal hayat." Dan Allah perlihatkan ketika aku Isra Mi'raj, ada satu kelompok orang, tian nike maraq bale. Pelik. Tian maraq bale, leq dalem tian niki araq teledu, limpan, ulah, terus kesakitan sambil tegerogoti. Maka Nabi berkata, "Man hula'i ya Jibril?" Sai nike wahai Jibril? "Ye umatde nike ya Rasulullah." "Napi pegawean ya Jibril haq ngentie lalo ruen tian?" Coba bayangkan, maraq bale beleq tian. Leq dalem tian niki ulah, teledu, limpan. "Napi pegawean wahai Jibril leq dunie?" kata Rasulullah. Maka jawab Jibril, "Wa hum ya'kulunar riba." Girangne apa? Girangne pelampaq kepeng. Girangne ngeleb apa rano? Nganakan bahasa leq tu, bahasa cemara. Girang nganakan kepeng. Ye pegawean leq dunie. Mai semeton tenyinggaq, oh nggih, pire sejute, silaq, uleqan jemaq 2 jute nggih. Nah, iye siksaan jemaq. Nah, jadi dengan saq girang nganakan kepeng, ape siksaan? Bale, maraq bale tian jemaq, leq dalem tian niki ulah teludu limpan, base Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah diperlihatkan, "Ra'aitu," ya. "Ra'aitu biqaumin masyafir kamasyafiril ibil." Ada seorang kaum, kelompok orang. Nah, sekelompok dengan. Kelompok dengan nike biwihne maraq biwih onte. Pelo biwihne, bucong maraq onte. Kemudian biwihne tesoeq siq malaekat, tetamaqan barak api. Ape barak api base ite? Bebarak, barak, tembak, barak api nerake tetamaqan leq biwihne. Leq dalem biwih, biwihne belo maraq ape, onte, terus tesoeq siq malaekat. "Man hula'i ya Jibril?" Sai nike, wahai Jibril? "Hula'i min ummatika ya Rasulullah," basen Jibril. "Iye wah umatde ya Rasulullah." "Napi pegawean nike, wahai Jibril?" "Wa hum ya'kulu al-malul yatama zulman." Dengan saq girang kaken harte anak yatim dengan zolim. Nih, hati-hati, nggih. Kamu tendeq bau siq terunguq anak yatim, dendeq bae. Eraqan panti lain. Hati-hati. Dengan saq girang manfaatkan, memakan dengan zolim harta anak yatim, besok biwih niki jaq tepiaq belo maraq ibil. Ibil ni artinya unta. Kemudian jaq tetamaq dalam biwihne nike barak api langan neraka. Araq sopoq kelompok dengan. Ya, kelompok dengan niki, ape aran nike? Kungkuqne belo tepiaq langan tembake. Ie siq keramek diriqne, terus ne keramek diriq nike. "Man hula'i ya Rasul, ya Jibril?" Sai niki, wahai Jibril, kata Nabi. "Haula'i min ummatika ya Muhammad." Nikelah umatde, wahai Rasulullah. "Napi pegawean leq dunie, wahai Jibril?" kata Nabi. "Leq dunie girangne adu domba dengan kance girang raos kesalaqan batur." Nah, niki hati-hati. Lalon ngayu kadang. Raos si A lain ongkat, jok B lain ongkat, besiaq dengan, ribut. Ni an-namimah namanya. Adu domba, ndeq tekanggo. Nggih. Nah, bahkan saq boleh itu kata Nabi kanggo ente berbohong lekaq demi kebaikan. Misal dengan besiaq, kanggo ente. Ni salam si A, salam si B, padahal ndeq nuah nitip salam. Kanggo ente berbohong adeq dengan patoh. Ie taun kanggo lekaq. Maaf, basen tiang lekaq. Bohong. Kanggo ente berbohong demi menyatukan orang yang bertengkar. Nah, laguq amun an-namimah niki adu domba, ngakalan lain ongkat besiaq dengan. Nah, ini ndak boleh. Kemudian gibah. Gibah ni girang pelengeq batur, raos batur. Masya Allah. Niki maka siksaannya nanti di akhirat adalah dia sing keramek. Muene mesaq sing keramek, biwih mesaq sing keramek. Dan yang terakhir tiang sampaikan, kata Nabi, "Ra'aitu imra'ah." Ra'aitu imra'ah mu'allaqah bilisani finnar. Dan Allah perlihatkan aku di surga, di neraka itu ada wanita yang, maaf, lisannya ini, lidahnya, mun bahasa tiang elaq. Elaq niki belo, terus tergantung di atas neraka si elaq mesaq. Dengan nine. "Man hula'i ya Jibril?" Sai nike Jibril? "Haula'i min ummatika ya Rasulullah." Nike umatde ya Rasulullah. Napi pegawean, wahai Jibril? Pegawean ape? Gi dengan nine atau senine saq girang sakitan angen semame. Jadi, amun araq dengan nine girang sakitan angen semame, nike jemaq lisannya akan tebeloan elaq nike. Ie sing tegantung leq dalem nerake. Nangis Rasulullah sallam. Kadang begitu ibu-ibu, hati-hati, nggih. Hati-hati, kadang ini te bejoraq siq teparan, laguq menyakitkan, menyakitkan hati suami. Ndeq tekanggo. Ie base Nabi, "Dendeq angkat suare leq julun semamaq," base Nabi. Ndeq tekanggo ngangkatan. Kadang semamen aran Imron, "Eh, copoq." Nah, macem munin. Nah, "Weh, kedok," atau apa. Nah, macem. Piaq pedaqane aran semame saq lengi-lengi. Sakit, apalagi julun temue. Sakit angen semame. Nah, sakitne nike yang menyebabkan dia disiksa dengan lidahnya dipanjangkan. Amun bau solah-solah, "Wahai sayang," masya Allah. "Wahai kakak," masya Allah. "Wahai rinduku," macem-macem, bagus. Adeq saq maiq angen Angen semaon. Ini untuk ibu-ibu, mumpung ibu-ibu hadir. Jadi hati-hati. Nggih, ucapan niki pun harus kita jaga, ibu-ibu, nggih. Nah, ucapan adeq saq ngumben tan penyejuk hati. Ucapan te ni tipaq laki-laki, tipaq semamaq te. Sengaq base Nabi, nah, sewaktu nike Siti Fatimah, Siti Fatimah niki neken bejoraq, neken bejoraq kance Sayyidina Ali. Laguq araq ucapanne saq piaq atin Sayyidina Ali tersinggung. Menggah, gedek Sayyidina Ali. Gedek Sayyidina Ali. Maka lalo ne ngadu tipaq Rasulullah. "Wai Abah, wai Rasulullah, Sayyidina Ali semamaqku neken sili leq bale." Nape base Nabi? "Tulak. Ngendeng maaf. Seande memate, wahai Fatimah, terus Ali ndeqman rede, haram ku sembahyangan jenazah," base Nabi. Bayangkan. "Seande mate, wahai Fatimah, laguq semamem ndeqman rede, haram ku jaq sembahyangan jenazah bi." Engaq ndeq naraq kenen. Jadi ape tedoeang jaq tame nerake maksudne. Amun semame ndeqman rede, saq nine tulak Siti Fatimah ngendeng maaf. Ngendeng maaf terus. Laguq ndeqman temaafan siq Sayyidina Ali, ngengos jok kanan Sayyidina Ali, nyelontak Siti Fatimah jok kanan. Ngengos Sayyidina Ali jok kiri, nyelontak Fatimah jok kiri sampe 70 kali, sampe 70 kali nyelontak, nyelontak. Rereqlah Sayyidina Ali. Kemos saq sereminan tingkah laku seninaqne. Ie ampoqne rede. Dan mudah-mudahan ada manfaat dan keberkahannya, dan semoga ini menjadi asbab daripada keberkahan di tempat kita niki, nggih. Benar itu mutlak dari Allah Subhanahu wa Taala, salah karena kedoifan, kelemahan tiang. Kita tutup majelis ini dengan doa kifarah majelis. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.